Kicir-kicir, ini lagunya, lagu lama ya tuan dari Jakarta. Saya mencari ya tuan memang sengaja untuk menghibur ya tuan hati remaja. Ya ilah, mumpung hari libur kita mancing. Ini cacing pada kemana? Nah, ini mau kemana lo? Assalamualaikum. Salam. Waduh. Ini ngapain, Cang? Nyari cacing. Buat apaan? Buat empan. Empan, Cang. Buset, empan gua. Pilok makan cacing. Ini gua mau mancing. Mancing apaan? Mancing ikan mas. Apa? Mas, gila tahu. Bantu nyari, Beb, Beb, Beb. Lu tuh cari mana-mana. Bisa ditukar sama cacing. Bisa. Tuh. Mana? Tuh, deh kucing. Buset. Mana nggak ada, Beb. Nah, iya, Beb. Lagi, Beb. Nah. Lo korekin. Awas ke tangan gua. Mari. Biasanya banyak. Lu ambil pancing cang ya? Mana? No, di sono, no. Biasa, tempat biasa, tempat cang naruh pancing. Kalau nama kempek kencang ya, tas. Ya. Cepetan, Beb. Buru-buru nih. Kita mancing ujungnya 2 kilo. Jangan banyak-banyak. Nah. Gaang nih, buat nyari gabus. Wa ilaha illallah, bocah agak semangga. Ngarep biar bener di sini lah. Tuh. Ayo cocok lagi, cocok. Kempek mana kempek? Cocok lagi. Lah ilah, ini tas encang nih, bujuk. Barang aja duit itu banyak itu. Coba lihat. Alah, namanya. Nah, cukup dah. Ngomong-ngomong, kita ini mancing motor encang kempes. Naik apaan nih, Beb ya? Tuh. Esuk nyuci muka. Ayo aja. Ngendong gratis dan sama dia. Agak, dia mah gak bakal bayar. Yang penting kita ajak jalan-jalan dia mah. Ayo. Nyuci mobil. Awan-awan. Hei. Apa? Oh, seneng siram aja. Ngapain lo? Nih, biasa nyuci mobil pagi. Cuci mobil. Depannya cuci mobil. Ikut gua mancing yuk. Mana? Usat, ikut aja pokoknya lemah. Gua ajak seneng nyari. Mau nggak? Benar. Beb, pancingan bawa sama tas. Yuk kita berangkat. Ayo. Aduh. Pak Imin, ayo langsung berangkat. Iya, beresin dulu ya. Beresin dulu. Ini bawa. Goyang amat buru-buru, angkat. Di belakang. Hei, di belakang. Ayo mau. Di belakang nyupirin dia lu. Ayo, angkat. Biar oleng. Panas amat ini. Kok sono, Bib. Kita mancing kemana, Cang? Kampung Melayu, Kampung Melayu Teluk Naga. Oh. Tahu? Iya, tahu. Ayo kita berangkat ah. Ya sip. Oh, kaca tutup. Buru-buru. Loh, gua pengen buat mancing ini. Beb, ayo. Ayo, Cang. Nah, nih, kembang Cang luas kan? Luas. Iya, Beb, ceplos dong. Oh, ini bang kelapa udah pada gede, no. Wah. Mana itu nggak ada botak? Wih, itu merah itu. Bang, itu nggak kejar, Cang. Tenang aja, orang lah tuh. Jadi tenang nih. Kebetulan Cang harus berduit. Tenang udah. Ikan orang susah. Nah, sini aja Beb, sana Beb nih. Dem. Ini kayu ngajak ribut. Ya ilah, sini. Ayo Beb, kalau orang mancing liatin. Kita liatin ya? Ini liatin. Bukan empang liatin. Tuh, cari begitu toh. Kita mau berenang gratis segala. Lagi zaman dulu pakai teang, pakai tegek. Lu jatuh ribet lu. Udah apa sih? Kita mau berenang nggak? Berenang kemana? Ayo sini. Tadi mana tadi? Orang mana aja lo. Lah udah, ayo kita pas. Ngomong, cacing mana? Astagfirullahaladzim, ketinggalan di mobil. Ya Allah ya Robi. Ya udah, kan tadi gue ngajak lagi. Kita pakai tanah aja dah. Melet. Makan. Buset, buat ikan. Dia masak aja buat makan ikan. Iya. Tuh, Kali takut gundel-gundel. pasang, takut kena. Dasar bocah kagak semenggang. Pasang gini kagak menjes lu. Nih, caranya begini. Becus sekali. Di menjes mau becus dia juga. Beda kata. Cang, ini ngomong-ngomong mancing di sini ya. Harian apa bulanan? Buset, lu kira orang ngontrak. Di sini mah Beb agak ada bulanan, cuman harian sama kiloan. Lah, kalau di empat teman lain kagak boleh mancing kiloan. Emang apa? Lah kalau kiloannya kita pancingin dibayar pakai apaan? Masya Allah. Maksud Encang mah bukan kiloannya dipancingin. Ini ikan diambil ada berapa kilo baru ditimbang, bukan mancing kiloan, bukan. Ah. Lempar tuh kasihan. Bocah gua semangga, awas. Nih, mancing sama Encang nih. Cang dimakan ono, Cang. Aduh, nggak dapet gua. Lu ambil jengkok, lu pegel. Buaya. Buaya, angkat. Ya ilah, ya Allah, bisa nggak? Ah, apa tuh? Apa tuh? Kita. Loh iya, Bib, buset. Kencang belum dapet ini, payah amat ya dari kemarin-kemarin. Emang dasar kencang payah. Paruhnya yang ikan. Mancing telur naga aja kagak bisa. Angkat. Nih, apaan? Ikan mas. Mas Paimin. Buset, bukan Mas Paimin lagi tidur lu. Enak aja Mas Paimin. Ya udah, Ben, suruh ngambil cacing. Iya, yang ngomong-ngomong Mas, inget si Mas Paimin. Makanya. Paimin. Jangan teriak-teriak, ntar ikannya pada kabur. Dulu HP gua kan kayaknya di mana dia? Terjatuh, Cang. Cemburin aja. Tadi gua cas di itu di pos tuh. Dulu, Bib, tungguin, Bib. Copotin, Bib. Gua kayaknya atau anak sana, oke. Cacing lupa digawe sama dia nih. Ada cacingnya, Bib ya? Tadi di mana naruhnya cacing? Dia aja pasti tahu lah. Cang. Halo, Mas. Mas. Dia tidur. Lu kemari bawa cacing. Cepetan tungguin sini. Ini gua udah dapat nih. Tuh Labib udah dapat tuh. Bukan Cang yang dapat, tapi Labib. Nah, iya. Dah. Awas tadi nyebur. Tenang, Bib. Siapa ini punya Cang aja dah. Ini kusut. Nah, ini kusut, Cang. Itu situ jari. Gila, mana? Nih, kudu mulai cacing nih. Sini ada emak ada jaher penting. Jaher. Bocah punya kecil ya? Cang ganggu aja orang lagi tidur. Lu tidur mulu, jangan lu. Itu cacing tuh. Udah dapet, Cang? Udah si Labib. Untung kok bisa nggak dapet? Tahu ya belum ayahnya, Min. Salah kali ininya umpannya. Bener itu gua pakai anu pelet sama si Labib. As, Labib. Oh iya, Cang, kalau orang mancing makannya apa, Cang? Orang pelet. Mancing makannya apa? Pelet. Gua mah cacing. Salah. Apa? Emang doyan, Cang, sama cacing? Gak kagak. Makanya itu nasi, Cang. Orang mancing makannya apa? Makannya apa? Bener apa kata dia? Kecuali orang ikan mancing, makannya makannya apa? Iya. Kalau gua makan cacing buset ngabur. Paimin.